Nathum mikhanam tui mamatuipaimara. Makaphā mili ngasoda mikhanam shākhi masāpaimara. Makaphā sākhavai yarui chungkhameili mashurpaimara. La tuishotli yarui chungkhameiwui michang zangda mashun nguimikhavai shākhi masāpaimara. La kachāmawui tuishotli michang masāpaimara. Shongza kapi kasang 23, tuiza 1 eina 2. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Churachandpur SBI branch akhawui lupā khutlai kasingbingna ngapon thuihaira. UNLF kala Arambai Tengyolwui alungli mayā khangarok Agreement of Understanding shoi sāhaira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisaina nganā ngarumsa. Churachandpur SBI branch akhawui lupā ngapon thuihaira. K Salbung Village li khalei SBI branch wui lupā zakmai makathei khutlai kasingbingna ngapon thuihaowa ji. Pao kashā athishurda khangapon otsak chi mi matina kasāna. Otshot chi aya ngashun pung 2 shikhali kashokna. Pheisā ngapon thuikhavai kasā chili naomayaraona kashi kapshoka. Bank chiwui eina lupā lakh 20 shikha khuithuihaira da hānga. Authorities na maram hi yangsang mamānda kupkhami pao hon mamānda lei. Manipur ethnic tuishot shokkahaiwui alungli bank lupā khangapon hina khare maningmana. 2023 kum Marang tarik 10 thang Churachandpur Axis Bank branch akhalila lot kasā shokhaira. Kala mamalai kapai Punjab National Bank Ukhrul branch wui lupā ngapon kathui otshotla shokhaira. Aya Churachandpur wui otshot chili khutlai kasing mibing china bank lupā ngapon khuikahai thili kangvai vak yamvāhaowa kaji eyewitness na kahāng pao samphanga. Pambeina kathān UNLF kala Arambai Tengyolwui alungli mayā khangarok Agreement of Understanding shoi sāhaira. Grassroot li ot sāmamānda UNLF Pambei group eina Arambai Tengyolwui tuishot la khangayet khalalei saikora resolve sāra kaji hi mayā khangarokna ji. Group khani chiwui Mutual Understanding Agreement chi Charairongba Thokchom, Media Coordinator, Department of Publicity, Pambei Lead UNLF kala Arambai Tengyol AD, Robin Mangang, PRO GHQ na shoi sāhaira. Shoi kasā kazip chili Pambei Lead UNLF or MPA Chief of Army Staff Khwairambam Khomba, kala Irengbam Tonsana, Secretary of the Finance Department la vāzanga. Manipur khangak ot kasāli group khaniwui alungli phap tākhangui kashok ngavai, kala chi hāngshok hāngzang kasā chānpao mathāda masamkaphangwui vangna da hāngsanga. Group khani chiwui mayā khangarok alungli working committee semra kala ot sāngarumpai khavai hotline communication leira kaji hāngda organization khani china yaruiwui kakatom poira. Pao hi IT News li samkaphangna. Aya tarik 1 thang ishi channel hina phongkhami paoli khangui leihaoda mashungkhami leili. Ukhrul District li 2018 kum kashok POCSO case wui khayona chi lungharnaona da zangda khalei chi mamashungmana. Case chili khayona convict K Ramyo Shimray chi langlinaona, lungharnao maningmana. Paomishim kateinala convict chi lungharnaona da phongmihaowa. Kha chi case wui pao report kasāli khaung aming manat kahai ngasāsāya. Hāngda khalei POCSO case hili lungharnao K Ramyona khi maram kha eina khangasun maleimana kaji ishi TTE pao hina tharmili. Lungharnao Ramyo mashāli ishi channel hina khararchan kasā samphangda ningai khama phongshokhaira. Anala mashunglāk kahai ningai eina phap tākhami alungli tharkhami hi kashokna. Maram hili mashungmi khavai khawui aming nguikahai chi tharzā eina chitheikhami Lunghar Village Authority nala mishoka. Chiwui vang yaruina phap matangui khavai la lunghar mipāli nguida maphaning la zakshida theikakhui malei khavai hāngluishitli. Kaja minor khaniwui atungli kashok sexual assault case chi karotna zingkum 25 phātokmi kahai convict chi K Ramyo Shimray hoda zingkum 61 kākahai Langlinaona lungharnao maningmana. Kukina Meiteiwui tuishot zingkum akha kakashung machut sāda aja Kharam tarik 3 thang hi khanini shiwui theikakhui athishurda mingpho ngatateida milaga mayonda lei. Kuki group bingna zimiksho hi mirin chikatmi kahai martyr bingli phaningkhaung kala Kuki-Zo naobing mathuk kakhui zimiksho sāda mayon. Lakhavak Meitei organization bingnava zimiksho hi narco terrorist na kakatom illegal immigrants bingwui sāshat haokaphok sāda phaningungra jida lei. Kuki Long Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF na aja shutdown ngahotta philan kazik khangkā khavai ngavāvaira. ITLF na Churachandpur District Commissioner Office ngalem Wall of Remembrance li angarān angayei khuikāra ji. Chili seihā kasā eina ngasoda kazip rungra jiya. Kangpokpi District shongwui Kuki-Zo Civil Society Organization bingnala chithāda Martyrs Cemetery phaichangli kazip khuikāra da Kuki Inpi Manipur KIM na hānga. May 3 hi Kuki-Zo Awakening Day hoda KIM na kahāng. Athumli Manipur sorkarwui azingli namshanda rākahaiwui eina mathuk kakhui kala chiwui eina khangachei khuikharā zimiksho machut ngasāra. Lakhavak Meitei group bingna Shumang Lila Sangleng, Imphal East li angarān angayei khuikāra ji. Achākum rot khamaratwui eina shimān kahai Meiteinao thumrada chikoli phākhui khavai kazip chili appeal sāra da hānga. Rākhara urban kala local bodies election li Eastern Nagaland People's Organization, ENPO na sharuk makhuimara da ngavāoluishit haira. Marun tarik 23 thang Chenmoho Village li khokha sāda tākahai tuitak chi reaffirm kasā ENPO na chishat haira. Urban and local bodies election chi makha kachāng sāra da lei. Chenmoho resolution chiwui athishurda athumna poda khalei Frontier Nagaland Territory kaho chi kachangkhat mangasāranglakha eina tangda Eastern Nagaland wui richumnaobingna urban and local bodies election li sharuk makhuimara, kala Central State sorkarwui angarān angayei akhalila sharuk makhuimara jihaira. Bharatiya Janata Party na church compound sāmathāmi khavai offer kasā Nagaland Baptist Church Council, NBCC na khalan haira. Offer kasā chi NBCC na ningshiya, kala BJP na civic sense promote kasāli mayāngaiya. Kha BJP na service kateipali yangsang khavai council china suggest sāhaira. Offer maram hili ngasunda NBCC President Reverend Dr. Mar Phonginer kala General Secretary Reverend Dr. Zelhou Keyho na chānpao mikashokli, BJP government wui azingli religious kala social minorities bingna persecution samphangda khaleiwui ningkakharik phongshoka. Pastors bingwui tungli physical violence kashok, religious leaders bingli tukkakhui, dharma rin kazipli surveillance kahai, hikathā apong ngatateida eina yansaida khalei maram council china mayākhangai, mamayākhangai phongshoka. Saikora chi authority wui miktāli kashok sāthuda council china offer chi makhuipaithuwa da hāngsanga. Persecuted churches bingli ngākmi khavai BJP leadership na party members bingli mobilize sāmithulu da council china pohaira. Religious institution wui autonomy li khayāshida political parties bingna dharma rinwui otli dictate masāranu, kala church eina state wui authority li khangatei hi theida political parties bingna dharma rin ningai kakhui tharan church bingnala ngasharlu da NBCC na hānghaira. NBCC na political statement kashok maningmana, church eina state wui khangatei hi theikhangasakna da council china hāngsanga. Manipur na Myanmar national bingli deport kasā phase khare kupsanghaira. State hili rāzanghaira kasā illegal immigrants bing chili athumwui ngalei Myanmar li mathang mathang deport sāmamanda ayāmi 38 li chihounghaira. kala china phase khare kupkasang ngasāya. Phase khare chili Manipur sorkarna Myanmar nationals 77 deport sāhaira. Athumli Moreh checkpoint shong eina thanungmiya, kala ruichumnao mi khangarok ceremony li Myanmar li leikasā Indian national akhali khuiungngaira ji. Chief Minister N Biren Singh na achahon thang khamatuili, illegal immigration wui eina khaung hiya mataisangda issue li zakshimei khangasak hānga. Ngalei katei matailāk eina Myanmar wui eina illegal immigrants rākazang hina demographic landscape khangachei mang maningla poppy khaling la ramsom chiwui kharar ngahong sāshimānda masi mafali sāthiya kaji CM na machansanga. State sorkarna illegal immigrants bingli machutkhui khavai ot sādalei, biometric data la record sāmamāndalei kaji CM na hāngsanga. Khanuithot katam kashi kala mirin otpamwui vang khangarānli katommi khavai Talui Katamnao Longna khamataiya pheikar khuida makup makailāk kahai contact list shokmihaira. Katamnaobingna high school makān kahaiwui eina thuida zatvāki kachili phākhamei, chākhamei, shongza kapangkhui theikhavai, li hāngkhamei kala NEET, JEE, CUET, bank exam ranu, civil service ranu, PhD wui ranu, katam kashi kala career pheikarwui vang luiram ngatateidalei theithangkhameibingna tharmi khavai contact ngarānmihaira. Hāngda khalei hi Talui katamnaobingwui vangna. Pheikar hi city ngatateidalei tamkhavai admission kakhui maram kala luiram ngatateidalei tamkhavai maningakha porikha thākhavai maramli theikahai mibingna khanuithotli kachui khami ngasāra da hānga. Ningrin hili ngasunda aja eina akhama class 11, 12 wui vang career guidance makhokmira. Angarān angayei chi Talui Baptist Church Pre-Centenary Hall li makhokmira. Chili career counselling, personality development, success samphang kahaiwui shongza hāngkachithei kala startup and growth wui maramli pheichitheira ji. Talui Katamnao Longna ngarānkhamei contact dictionary chi apam ngatateidalei khalei luiram ngatateidalei kazat la kathei mi ngatateidawui zanga. Katamnao mangna maningla ava avābingnala ngahānpaiya da ngathingra khavai long china kazumsanga. Contact bing chi horzak theikhavai Talui Katamnao Longli ngahānvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Churachandpur SBI branch akhawui lupā khutlai kasingbing ngapon thuihaira. UNLF kala Arambai Tengyolwui alungli mayā khangarok Agreement of Understanding shoi sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.